Kardom don marli and welcome back to my YouTube channel. JR Vlogs kadokave aphan seme, family aphan seme, harni kangsam kardom pajirlo. Non abang ke neli nanglitum pen pini akaprek, mate prekchek a video ke thangta ave, setame neli hem along kopipi kepangreng api do ma, lasi nangtum aphan paklang. Lasi nanglitum aphan isi isi pen paklang pon nanglang dun non. Nelitum hem along kopipi si kepangreng api kedo ma. Tema hem pulote pini pini ason ke pangreng ason do. Lasi nangpaklang klem aphan please pen subscribe tha, lapen share tha, lapen like tha, lapen 1K kele aphan seme, nangtum aphan all pen 1K nangpakleng, please pen. Lasi non neli ison ison paklang pon ning sam pon. Lasi pen ke aphrang pen nelitum sang titi pasang. Jo, la nelitum hem kini pulo. Jo, lahai ke nelitum pangreng pulo. Jo. Local avo, okay. Sang pichunut, sang pichunut. Local avo lo, an la sang pi abang. Hi puno, hi puno. Hi दोस्तों puno. हाय दोस्तों। आप लोग कैसा है puno? आप लोग कैसा है? मैं ठीक हूँ puno. Jo, la sang pi abang. An la nelitum pangreng avo isi lo. Dok tang. Anparke neli nangpaklang pon nangtum aphan, arnisi neli hem le neli si vlog nangpaklang lo nelitum. Ahem ajo baji kethom apor abang nangkanghu. Halabangso nangkanghu apor kepon atam dolang. Lahen lagi la bukang la sibet. La la lo. Anparke nelitum hem kopisi pangreng pi dolang ma, nangpaklang pon. Nangpaklang pon. Jo. Bi, bi asomar. Okay. Lake nelitum pangreng api lo. La asomar Johnny vet. An lapu abang lake api lo, jo. Api lo chevang lo, arni sam apor. Anpar abang ke nelitum hem. Next abang ke neli nangpaklang si abang ke nelitum hem security. Mate nelitum ajo paton abang. Jo. La, la Johnny. Hunter, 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 Hunter. Blackie, Blackie, Blackie. Labang Hunter lo. Labang Blackie lo. La Blackie lo, la Hunter lo. Hunter. Hunter कैसे हो? Hunter. Entertainment, इसका नाम है entertainment. Hunter entertainment. ये हंटर है और एंटरटेनमेंट भी है। इन्होंने नाम रखा है एंटरटेनमेंट और हमने रखा था हंटर। और एक तो ये तो ब्लैकी, ये तो ब्लैकी, ये बहुत चिल्लाते रहते हैं, चिल्लाते रहते हैं। देखो कैसा जंप मार रहा है। ये कैसा जंप मार रहा है इसका ब्लैकी तो, ब्लैकी। देखो, ये तो ब्लैकी है। एंटरटेनमेंट abeng abang lo lake. Entertainment abeng le. इन्होंने नाम रखा है। बोलो। Entertainment. Abeng. कैसा है तुम? तुम कैसा है? अच्छा हूँ। अच्छा है। और चैनल के बारे में बोलो। चैनल कैसे? चैनल में सब्सक्राइब करने के लिए। सब्सक्राइब कर लेना। और क्या बोलना है? Please subscribe. Please subscribe. और शेयर। शेयर। और कमेंट भी देना है। कमेंट भी देना है। हाय बोलो। हाय। हाय, ऐसा ऐसा बोलो, हाय। हाय। इन्होंने सब नाम रखा है। और एक तो है, हम आप लोग को दिखाएंगे हमका घर में। Non isi dolang nelitum hem isi neli nangpaklang ponji nangtum aphan. Hem arlo si kebi, non ap done abine neli nangpaklang ponpo nanglitum aphan. To, dah, arlo nanglangdun dei ho. Laso hem arlo lut nangpo jo. Jo, laso hem arlo lut nangpo. An jo. Nanglitum theklongji hala, laso a-box he. Laso box arlo kopima do neli nangpaklang pon nangtum hala theklonglo dei nanglitum. Jo, tet jamlo henlo, ke phiju, phiju kelok. Mane nangji pulo tangte nelitum hem along do. Mane pini nangtum aphan prekjak neli paklangji ahormu ave. Nelitum ke keduk det ahem penang pusi, nelitum hem along kopisi pangreng pi do ma pu nangtum aphan paklanglo. Nanglitum theklong tahai. Nelitum hem kopisi kepangreng pi do ma ke. Vo number 1 lo, kepangreng avo. Lapen second abang ke bi, lapen third abang ke methan, lapen fourth abang ke hala hedi phiju, phiju kelok. La phli pen nelitum hem pangreng ahormu do ke. Jo, nelitum hem pangreng pi dolang an non bi jon dolang neli nangtum aphan paklangpo. Jo, lahai ke nelitum arnisi neli keroi dam thenglo. Nanglitum video vlog sung theklong. Ar, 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 ar. देखो, ये हम लोग का बकरी है। ये अभी बच्चा देने वाला है। इसलिए प्लीज हम लोग का चैनल भी सब्सक्राइब करो और शेयर करो, और आगे जाने के लिए आप लोग के सपोर्ट करो। आप लोग का वीडियो जो भी हो, हम भी सपोर्ट करेंगे और आप लोग भी सपोर्ट देते रहना। तो nangtum kadokave aphan sitame vlog abang ke neli hem vlogs ke padinglo, lasi ansi ko neli hem pima do kepangrek abang ke nangtum practice ke padinglo, lasi do sitame love you all.